Umugabo yari yicaranye n'undi mu kabari, barimo baraganira bafata kamwe, ariko umwe akaba ari kubwira undi ku bijyanye n'ibibazo byo mu rugo. Aravuga ati: "Wa mugabo ko undeba uku, ubu naragowe no kuba nicaye aha ngaha, si uko nkunze akabari cyangwa inzoga, ahubwo ni ibibazo by'umugore n'induru y'umugore mba nahunze. Ngaho se ndamubwira niyumva, nagira ngo ndashaka gukora ibintu agashaka yuko ngo abimenya." Undi yitonze avuga ati: "Wowe ni ibyo gusa." Ati: "Njyewe rwose ntacyo mbaye pe." Nuko hashize akanya umugore wa mugabo wavuga ngo ntacyo abaye aba aramuhamagaye. Amuhamagaye aramubwira ati: "Sheri, uko watinze uri hehe?" Nuko umugabo aramubwira ati: "Sheri rwose ihangane, mpa iminota 30 gusa ndaba nje." Nuko aramubwira ati: "Sheri, amazi twayashyuhije, nutinda ni akazi kawe, urayishyuhiriza." Nuko wa mugabo bari bicaranye ngo ibibazo byarenze mu rugo, aravuga ati: "Ntiwumva abandi bagabo, abagore babo babashyuhiriza amazi, naho njyewe no gutaha ku nduru gusa ngo amafaranga ngo nkorera nayasize hehe? Wowe rwose warakize, icyampa umugore nk'uwo pe." Nuko umugabo yitonze cyane araseka cyane ati: "Byihorere wa mugabo we, iyo bavugaga ibyo ngibyo uzi icyo bampamagariye." Undi ati: "Si ugukaraba se ko numva bagushyuhirije amazi?" Umugabo aramubwira ati: "Byihorere sha, ijoro ribara uwariraye." Nuko wa mugabo aramubwira ati: "Byihorere, ayo mazi wowe ndabyumva waketse yuko ari ayo gukaraba, ariko ayo mazi rwose ni ayo kogesha ibyombo. Umugore wanjye ntago yakoza ibyombo atogesheje ibyombo amazi ashyushye." Ati: "Rero ayo mazi baba bayashyuhije ngo ngende ngo noze ibyombo ndetse n'amateremunsi." Nuko wa mugabo aravuga ati: "Yoo, burya niririraga, burya hari abafite ibibazo birenze ibyanjye." Ngayo nguko.